Mayd nnan? Mayd nnan? Nnan tiwnnitin tirmsklin. Iwaliwn iqburn yusin anamk. Mayd nnan? Asays g rad nut awal g uflla n akzd. Kkan-tn irgazn da, fkan kigan i tmurt-a. Seqsay amezruy ass-a, ad ak-alsen xef tsuta nna izrin g Tmazɣa. Imannayen timannayin n usays Mayd nnan, anṣuf issun g txerṣt tis semmust, tis xemsa, nna g rad diɣ nisin iwaliwn yaḍn. Taxerṣt tis kuẓt nezri dik-s sin iwaliwn, nenna inḍ umalu-nnes taqqatt, zwant tfiras-nnes. Ad ur zwunt tfiras-nnun, ula teqqimam, ula taẓuẓm, ar d-inḍ umalu-nnun taqqatt. Dɣi ad neddu s iwaliwn imaynuten. Awal amezwaru ar dik-s ttinin: ifka-yas iɣef n ifilu. Ifka-yas iɣef n ifilu. Awal-ad ar t-nettini ig-as ifka kra n yan i yan imkenna s rad ifukku, imkenna s rad ifsi i kra n umekris nna ɣur-s illan, yeɛni imkenna s rad iḥella kra n lmuckil nna ɣur-s illan. Ifilan iddsen tikkal ar tnxabban, mzallaɛen gin kullu yan, ar ittin g ufgan ifilu, iɣef n ifilu, afad ad ten-ismun iheyyaten. Imkenna awd imukrisen n tudert, ig nufa iɣef n ifilu, hat rad nesri amekris. Awal wis sin, imannayen timannayin, ar dik-s ttinin: ikka-d ḍart iɣef-nnes. Ikka-d ḍart iɣef-nnes. Iddsen tikkal ar ak-ittini kra n yan: is di tekkiḍ ḍart iɣef-nnek? Afad ak-yini is tأkkdt 100% g uyd ɣ rad teskreḍ is d-yusa. Neɣ as-tenniḍ hat iga lḥal imki s imki, neɣ da rad skreɣ imki, ar ak-ittini is di tekkiḍ ḍart iɣef-nnek. Neɣ da ar ttinin flan inna awal-ddeɣ, neɣ d-isker imki, ar nettini is d-ikka ḍart iɣef-nnes. Is d-ikka ḍart iɣef-nnes, yeɛni is imcawar d iɣef-nnes kigan, is d-issusay awal-nneɣ, idd awal-nneɣ ayd ɣur-s igan ameggaru, iɛewwel ad isker imki-nneɣ. Imyannayen timannayin, tanemmirt-nnun kigan, ar asays yaḍn d iwaliwn yaḍn g ufran wakuc. Tanemmirt.